quality of life are better for it. However, as we enjoy its benefits, we also recognize that it threatens us in a variety of ways. Everything around us is connected digitally. What you see may not always be true. Who you think you know may not always be who they appear to be. The question is, are you safe online? Every day you may come across unknown attempts to jeopardize your data, your devices, and your personal identity. Sometimes a casual peek is really snooping. Sometimes sharing information too often may result in critical private data being made public. Sometimes a lucky find can lead to bad luck. Even visiting a website can lead to unnecessary sites. Today, cybercrime causes huge problems for society, personally, financially, and even matters of national security. To avoid getting these threats, use strong passwords. Think before you click, post, and type. Make secure choices. Protect your computers. Protect your devices. Browse wisely. Protect ourselves. Be cyber safe. Uso, e mo kumu. Koe vai Russia. Ya? Lau ke fungi. Hai. Kero whanga me, kuri oso mei runga. A pele mea mai ia mea ke oso me lau ke fungi. Kiri ro ka meki ni o marosi lo ke mea. E le iso ko lua le iso whanga. E vai, e le wo open laptop. E le whare ko me o le le ko pingi ko TikTok. E ro vai ua hack e kara Facebook. Mea ko ngore ngo whea ko ia au ke fia feminist ka send solo video. E ue mu. La ko wale request. Ka kau ngai cyber up. Whamarosia no password ke miuma. Ka leo pro kalami. Are si ke no password. Te ngo fia mang kuore, ngo mare asfanga. Ni ai, au ke koe whakamala, whaapawa lau password, mai ia mau ki ngoa, ka kaunga luangi whaamaunginga, ia ka kare lau polokalame pe o lau email, ma lau online banking. Ka mara kara mai lau online banking e whakau is ka kola. So, ke ia ua hack for kaka. Ai. Sa rua kala, leo koe rua kala. Lisi fai me ka mai mangkua. Kau lava nga whaafouinga polokalame taimi uma, a update system. Whaingofianga whaanga, le koe virus au machine. Awa, ko pon me le virus so o vai. Lisi mea, 5,000 au Facebook friends, kei loa ia kangaka. Au ke so o ngā share inga ma ko inga lau personal information online. E ka ua le malupuipui o mea ko kinga ma pamkalanga. O le mea na kaunga fai, alu le samcert.gov.ws, lipoki ai ma ka ua le mea ua kupu. O le SAMCERT, o le vaega le feagai ma le soesoeina. Ia auala faasolitulafono, nei luga o upega tafailagi, le sootaiga faatekonolosi. Samoa e, o auala ia tatou te faaaogaina e malupuipui ai alo ma whanau mai tatou uma. Aua le faatamala, Cyber Up. Tatou tatalo. Le Atua Paia e, lo matou Tama e faavavau, o Oe lava o le Tama alofa, o le Tama agalelei, o le Tama e loto faamagalo ma e alofa fua, alofa mutimutivale lava lau afio lo matou Atua. Faafetai i lenei taeao fou ua e aumaia, ua alafai mai i fanuga lelei taitai o lou atunuu, aemaise foi o lou atunuu atoa i le manuia ma le alofa mai ia te Oe le Alii e. Ua matou alafai mai foi i lo matou malosi faafouina o le ola fou, o au meaalofa fou mo i matou i lenei aso le Alii e. Faafetai tele Tama i lau pule faasoifua maualuga pea le aoina o le masina, taitai o lou atunuu, aemaise lou atunuu atoa le Alii e. Foi pea le viiga ma le faafetai ia te Oe. Faafetai mo mea uma. E talitonu lava o a luitau o a faigata o le matou savaliga ma le matou folauga faale-Palemene ma faale-Taitai o le atunuu, ia o uiga lava ia o le soifuaga ma le olaga e le mafai ona tuua. O vaega lava o le olaga e pei ona e tuuina mai seia tofotofoina ai lo matou faatuatua ma lo matou talitonu atu ia te Oe. Ae faafetai le Alii e, e le mafai ona tuua lou agalelei ma le faaavanoa mai pea o lou Agaga Paia e aumai ai le mea moni ma mea lelei, aemaise o le filemu ma le fealofani o ou taitai, aemaise le toamalie o lou atunuu. Faafetai tele le Atua. Tatou ma lau afio le usugafono o taitai o lou atunuu i lenei aso. Tatala mai le Agaga Paia ina ia faapena ona maua ai pea le tofa ma le uta, aua lava se manuia o si o matou atunuu le Alii. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti. Faamanuia foi alii ma tamaitai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo aua foi le tautuaina o le Palemene ma le atunuu. Ia i ai lou agalelei ma lau faamanuia le Alii e. Faamanuia le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i lenei aso. Ia o matou sese ma leaga o lau Palemene i ou luma le Alii e, faapalepale maia ma e faamagalo e ala lava i le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. O sa e le avea o lenei taeao e le toe autalaina i se gagana a le Fofoga Fetalai, ae ua pesega o vai le maleifua mai i fanuga lelei le paia o le Palemene. Ou te muai faatulima ma faafeiloai aloaia atu ai i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai aemaise o le afifio o Taitaifono o Komiti Faa-Palemene ma sui usufono mamalu uma o le Palemene Lona XVII. O le agaga o le loto faafetai ae i le Atua i lenei taeao ina ua Ia faataumamao puapuaga ma faigata o le ola nei, a ua Ia topule manu mo lo tatou valaauina. Foi atu ia le viiga ia te Ia. A ua faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama, faamalo le onosai, faamalo le tailau. Ou te faatalofa atu foi i le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, ia malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faafetai le onosai ma le faamalolosi mai mo le lagolagoina o le alofaiva o le Palemene ma le tatou Malo i lenei aso. Samoa ma lau faafofoga tapuai mai i lenei taeao i ou tulaga faalupelupeina, e i ai le talitonuga o lo o tumau le agalelei o le Alii ma ana faamanuiaga i si o tatou atunuu. Matou te faatalofa atu i lenei taeao fou, malo le soifua manuia, Malo le lagi e mama, agalelei le Alii i le alofaiva o si o tatou atunuu i lenei aso. O lea o le a fo le lau e ala i galuega a le tatou Maota i lenei taeao, o le tatalo lava a le Fofoga Fetalai, ia faaauupegaina mai le lagi le tofa ma le uta a usugafono uma a le atunuu. Tautai le Atua i taualumaga o le tatou Fono i lenei aso, manuia le usugafono i lenei taeao, manuia foi le tapuai mai a si o tatou atunuu. E tolopo Taualumaga a Lipoti a Komiti Faa-Palemene ma Tali a le Malo. E mo le lelei faagasolo o le iloiloga o Lipoti a Komiti Faa-Palemene ma Tali a le Malo, ua faatulaga le faasologa o galuega o le aso i se faiga talafeagai e mafai ai ona tasi le taimi e tali ai le Malo e ala i Afioga i Minisita e fitoitonu i ai. O le a mafai ai foi ona faasaoina le taimi i le fefoifoiai o iloiloga o Lipoti e fitoitonu ma sea Matagaluega po o sea Faalapotopotoga se tasi. E pei ona silafia, e fesootai auaunaga ma tiute tauave uma o Matagaluega, Faalapotopotoga o lo o i lalo o le vaavaaiga a Afioga i Minisita taitasi. E lelei foi la ona iloilo faatasi uma Lipoti e fitoitonu ma le Minisita ina ia tasi ai le taimi e tali ai i mataupu uma o le a sausaunoa i ai le paia o le Palemene ma faigofie ai foi ona maua atoatoa e sui usufono mamalu le faamaninoga o mataupu o le a fesiligia. E mo le silafia e le Maota, ua leva ona faataatia i le Laulau-a-Fono Lipoti a Komiti Faa-Palemene ma Tali a le Malo e pei ona faatulaga atu i le Pepa o Galuega. E faailoa atu ai foi aso na faataatia ai. E i ai le talitonuga ua tele se taimi na silasila i ai sui usufono mamalu uma. E le moomia foi ona toe tau tolaulauina ia Lipoti ma Tali a le Malo. Ia o lena ua nofo fale ia Satuiamaa i outou finagalo uma i a tatou Lipoti ma tatou galuega fuafua mo lenei aso. Ae ou te le i lauina atu tatou Lipoti e amata ai le tatou fonotaga, e lelei foi le silafia e le Maota e 37 a tatou Lipoti o lea e faamoemoe tatou te talanoaina i le tatou fonotaga lenei, ona o Lipoti foi nei o lea ua oo mai Tali a le tatou Malo, ma o Lipoti foi o Lipoti tuai. Toe pau lava ia o nai Lipoti tuai ia e totoe, ia ona tatou laalaa atu loa lea i Lipoti fou. A o le agaga lena o le Nofoa, e lelei le faailoa atu e fua mai foi i ai a outou saunoaga. E 37 a tatou Lipoti o lea o le a tatou fono ai. E i ai le talitonuga o le Nofoa, ia tatou galulue faatasi. O le mea e aupito sili lava ona taua o lo o faatino lava le galuega a le Palemene, o lea ua outou silasila, tatou vaavaai i galuega a lea Matagaluega ma lea Matagaluega, ia e le o faapea lava o faamisi i le Palemene galuega a tatou Matagaluega. O le mea lea e taua le tatou silafia, o mea uma lava, o Lipoti lava ua uma ona tali mai e le Malo, ia o lea ua i luga nei o le Laulau a Fono, ma o lea o le a tatou talatalanoa i ai. E tai 15 minute a le sui usufono e saunoa ai, ae faamoemoe atu lava i le tofa ma le uta o nei foi Lipoti o tausaga ua tuanai. 1. P.P.2023/2024 Nu.87, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le Pepa a le Palemene 2023/2024 Nu.16, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2021/2022. 1.1.1.1 PP 2023/2024 Nu.155, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2023/2024 Nu.87. 2. P.P.2023/2024 Nu.73, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.7, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 2.1 P.P.2023/2024 Nu.93, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.73. 3. P.P.2022/2023 Nu.148, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le Pepa a le Palemene 2022/2023 Nu.70, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2021/2022. 3.1 P.P.2023/2024 Nu.15, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2022/2023 Nu.148. 4. P.P.2023/2024 Nu.74, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.29, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 4.1 P.P.2023/2024 Nu.94, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.74. 5. P.P.2023/2024 Nu.75, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.42, Lipoti Faaletausaga a le Komisi o Galuega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 5.1 P.P.2023/2024 Nu.95, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.75. Ia, o tatou Lipoti na e 5 ua tolaulau atu, ma o Lipoti tonu lava lea e fitoitonu i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te tapa lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. E muamua ona faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi o lenei taeao ma le taulaga siitia o le tatou vatapuia ma le tatou Atua i le lagi. Faamalo faafetai. E faatalofa atu i le paia o le Palemene i lenei taeao i lana Fonousu. E faatalofa atu foi i le paia o Samoa ua tatou faatasi, aemaise le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. E faatalofa atu foi i le tatou atunuu o maua mai nei faasalalauga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faautagia e le Fono Aoao Lipoti e 5 a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae e pei ona tolaulauina o lo o tuuina atu ai ana Sailiiliga, Fautuaga ma Iugafono. Malie le sui usufono mo Faleata 1 faapea le sui usufono mamalu mai Faleata 4. Po o le a faamaonia le lafo. O i ai se finagalo e saunoa ma le ioe? Leai. Ua manumalo le ioe. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maleifua mai i lenei taeao fou i faguga lelei le Maota, tainane foi Samoa i lana tapuaiga. Matou piiama i le faafetai ua siitia i lenei taeao. Ia, le viiga lava e toe faafoi i le Alii mo Lana puipuiga mo Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o maua le faatulagaina o le tatou galuega. O Lipoti a Komiti o le Palemene o se tasi lea o galuega autu a le tatou Maota lenei, ma e taua le tatou faagasolo ma faamauina aua o lea sa gapatia ai Afioga i Taitaifono ma sui usufono mamalu o Komiti e iloiloina mataupu eseese aemaise Lipoti mai Matagaluega i le faagasologa o galuega a le Malo. E e faapea ona lagolago atu i le galuega a lau Afioga, o le a tatou galulue lava se i maea tatou Lipoti e pei ona e saunoa mai i ai, aua o lo o faagasolo mai foi le isi vaega tele o lo o faagasolo mai pea. Ae ou te faapea atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faautagia e le Fono Aoao Tali a le Malo e faatatau i Fautuaga a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Malie lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe faapea le Minisita o Leoleo. Sili po o le a faamaonia le lafo, o i ai finagalo e saunoa ma le ioe? Leai, ua manumalo le ioe. Ia, ua maea faautagia e le Fono Aoao Lipoti e 5 a le Komiti e pei ona ou faailoa atu ma faapea foi Tali a le Malo. Ia ou te iloa ua lava ma totoe taimi sa outou faitauina ai mo le tou malamalama atoatoa i tatou Lipoti e 5. Ia, a o le avanoa lenei pe afai lava o i ai se sui usufono e le o malamalama, ia o le avanoa lenei e tuuina atu mo se saunoaga i lenei taeao. Ia, o lea ua vaai atu o lea e fou mai le sa o le sui usufono mai Faleata 4. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei usugafono. Ia maua i luma o le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Tatou tuu atu i luma o le Atua lenei taeao e pei ona taitaiina i ai lenei Maota e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia foi atu ia i le Atua i Lona Nofoalii mamalu le viiga ma le faafetai. Faafetai ua alafai mai le paia o le Palemene i lenei taeao i le soifua manuia i le afio mai o lau Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi lau Kapeneta, e faapea foi le afio atu o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le afifio foi o sui usufono mamalu uma o le Palemene i lenei taeao, ae a le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise foi le mamalu o le atunuu ua mafai ona faatasi mai i lenei taeao. Viia le Atua. Ia, le paia o le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le tatou Malo, Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, le paia o le Faamasinoga i ona tulaga faalupe, le mamalu o alii ma tamaitai o le Faamasinoga, faapea foi le paia ma le mamalu o le tapuaiga a le tatou atunuu aua Aiga o Tupu ma Aiga o Nofo, Aiga o Ee ma Aiga o Papa, tainane Aiga ma Tafaifa, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, ae le faagaloina foi o tatou uso tuaoi i Sasae, le Faigamalo a Tutuila ma Manua, aua le afio o le Afioga i le Kovana Sili, faapea foi le Lutena Kovana, le Afioga i le Peresetene ma le Maota o le Senate, e faapea foi le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, o Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui ma le Auvaa o Tootoo faapea foi le Faleagafulu ma paia o le Manuatele. Ia o ou paia na Samoa, nuunuu atu ia faatini o tausala manaia. A o lenei taeao, ua ou tulai atu ma le faaaloalo tele e fia faaali foi se manatu o lenei itumalo aua foi tatou Lipoti e 5 lea ua i lumamea nei o le Maota. E moni lelei lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua fia masina o tufa uma Lipoti ua tofu uma lava sui usufono. Ou te ofo i le le malamalama o se isi i Lipoti o Teuteuga o nei mataupu ua aumai luma. Ia ma o lea la ua ou tulai atu ai, o Faleata 4 e matua talia uma lava Lipoti ia e 5 ua tauaao mai. Malolo oe ia seia oo i le taimi e te tautala ai. O le mea lena e tupu ai le pisa o le Nofoa le isi i le mea a le isi. Lau Afioga, ia pei o le agaga lena ua ou tulai atu ai ma le faaaloalo tele. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia aloaia i ou faiva manaia lau Kapeneta, matou faagasolo tatou galuega o lenei tausaga. Ioe. Tele a tatou pili ia e tolu e fia aveese, teuteuga faatonutonu o le Faavae, mea uma faagasolo le tatou faigamalo. O a uma lava tulaga, ia o mea na ia i tua e gata ai tua pei ona saunoa le Fofoga Fetalai, ia e le aumaia i totonu o le Palemene. Ia manuia tele le alofaiva o Samoa, le tapuaiga a si ou itumalo, ia faafetai tele lava le tapuai mai. Tatou alo lelei mo le tatou faiga palota tele o le 2026, se i tatou vaai po o ai e sau a o ai e le toe sau. Manuia tele le tatou Fono. Faafetai. Ia, malo. Ia o ituaiga lauga manaia lava ia o le taeao. Ua uma ona faitau uma i nei Lipoti e 5. Faafetai le sui usufono mo Faleata 4 ua maea lelei lau faitau ma ua e lagolagoina uma Lipoti. Faafetai. O lea foi e faafogafoga mai lou itumalo, malo le mataala ma le mataalia. Faafetai foi le faitau vave, malo lava. Ia, o lea ua maua le avanoa se tasi o sui usufono. Oi, a e leai la o lea ua… Oi, ia, tulai mai le sui usufono tamaitai mo Alataua Sisifo. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia faapea lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, sui usufono mamalu uma o lenei Maota, faapea Samoa ua potopoto mai, Samoa foi o lo o faafofoga tapuai mai. Ia, faafetai mo avanoa e fai ai sina tala i Lipoti. O le matau atu i Lipoti e 5 ia ua aumai e talia faatasi, e tasi lava le auga o manatu uma o le Komiti, o le suia lea po o le faaleleia atili o auivi o lo o tuuina mai ai Lipoti Faaletausaga. Ae o le manaoga lea e i ai o le Komiti, ia faamausaliina pe ia faamanino tulaga o auivi o lo o tapena ai matatia e tatau ona ausia ma le tuuina mai o Lipoti i galuega na mafai ona ausia. Ae ou te talitonu o lena e misi ai le isi mataupu taua, o le mataupu lea o performance indicators, pe o faapefea ona fua mataupu galuega ia o le a ausia. Ona tatai lea o se manatu agai i le Tala o le Tupe. E auga uma lava finagalo o le Komiti i Matagaluega nei i Matagaluega ia e 3, Matagaluega a le Palemia, Sulufaiga ma le PSC, e ui e tai 2 tausaga ia e i ai Lipoti a isi, i le faaleleia o le tulaga lea, ma toe fai mai e tagai e fai se auivi ina ia manino ai le aumai o galuega e galulue agai i ai ma galuega ua ausia. Ae i ai lou talitonuga, nai lo le toe aumai atoa o galuega na fuafua e ausia, e tatau ona faitau faatasi Lipoti Faaletausaga ma faamatalaga o tupe na fuafua mo lea tausaga. Aua o le Lipoti lea na fua i galuega na fuafua e le aufaigaluega, lea e aumai manino ai le mea na ala ai ona faamatuu tupe ia latou ma aumai ai a latou galuega e fuafua e tatau ona ausia. Ia a toe tuu foi la i totonu ma le vaega atoa lea o galuega na fuafua, ia ua tatou vaai i le mafiafia o le tatou faamatalaga o tupe, o Tala Faatatau o Tupe. O lona uiga ua matuai mafiafia ai ma tatou Lipoti Faaletausaga. Ae ou te talitonu o le mea tonu lava lea lea na ala ai ona aumai na o taunuuga o galuega na faatino, leaga e tatau ona faitau faatasi Lipoti ia e lua. Ia, o so matou vaivaiga lea e fesoasoani atu ai, ae faafetai tele i Komiti mo fautuaga e taua ona o la e foi e fia malamalama i mea na ala ai ona maua taunuuga, ae talitonu e taua foi po o fea mea na fua i ai ia taunuuga ia ua mafai ona aumai i Lipoti Faaletausaga. Ia manuia le tatou fono ae ua talia Lipoti ua tuuina mai. Faafetai. Malo faafetai mo le saunoaga aemaise foi o nisi o fautuaga ina ia faaleleia atili ai pea tapenaga o tatou Lipoti a Matagaluega. Malo faafetai mo le faasoa. Ia, o lo o Ia, o le Nofoa foi e le umi lava le faatali, a ua le ailoa Fetalai. Oi, ia, tulai mai le sui usufono mo Siumu. Ua ou tulai atu ma le faaaloalo e faaluaina le lafo na faatuina e le Igoamatua. Ma lou faaaloalo. Ia, faafetai. Ia, o lea ua matau atu ua maea saunoa. Afioga i le Fofoga Fetalai… Oi, ia, tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1. E faatalofa atu foi i le alafai mai o lenei Maota i lenei foi taeao fou mo le faaauauina foi o le tatou valaauina. E faatalofa atu ai foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi e faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta. Liliu mai foi i lenei itu, e faatalofa atu foi i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai aemaise le Sui Taitai, aemaise o sui usufono mamalu uma o lenei Palemene ua i ai i lenei taeao. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le Komiti ina ua mafai ona tuuina mai i totonu nei Lipoti Faaletausaga. E pei la ou te talanoa lava i le Lipoti muamua lea e i ai o le 2021/2022. O le fesili sa fia manino ai lenei sui usufono o lea o lo o aumai fautuaga. Ae pei e taua le matamata i le Lipoti o lo o i ai le talosaga a Amerika Samoa mo le faamatuueseina o le 14 aso o pemita. Ia o i ina lea e pei e ala atu ai se fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona e oo mai i le taimi lenei e le o malamalama le sui usufono ma lenei usugafono, o fea o oo i ai tatou feagaiga ia e fai foi ma lea motu i Sasae. Ona a fuafua i le pemita lea 14 aso lea ua leai, ia e pei e tau faapena le faigata o le agai atu o nai o tatou tagata i lea motu i Sasae, ona o lea e i ai le fautuaga ma le matau a le Komiti, ia sa talosaga mai foi lea motu i Sasae ina ia faapena ona faamatuu ese le pemita. Lona lua o le faatauaina e lenei sui usufono o e o lo o faamatuu i ai mo sitiseni. E matau i le Lipoti lenei, o lo o i ai po o se aofaiga i le 23 tagata ua faamatuu i ai nofomau. Ia pei o le talosaga lava ma le tatalo a lenei usugafono, ia se i silasila ane i le faamatuuina atu o ni tagatanuu i si o tatou atunuu, ina ia faapena ona i ai ni aulape ma ni mea e tau puipuia ai le tulaga i le sau i totonu o tagata ua mafai ona entitle po ua agavaa i lea tulaga. E momoli foi le agaga faafetai i le Matagaluega a le Afioga i le Tamaitai Palemia ona o le 2021/2022 lea ta te amata ai, o lo o i ai nai tupe faasao, pei o i ina ona o tulaga i le le i faataunuuina o ni fonotaga ma ni tulaga i le afifio atu i fafo o nisi i fonotaga aemaise foi o le vaitaimi 2021/2022 lea. E momoli ai le agaga faafetai. Ia pei o nai fautuaga na ae lagolagoina e le sui usufono lenei le Lipoti muamua lea a le Ofisa o le Tamaitai Palemia 2021/2022 mo lea foi ua tali manino le Malo i tulaga i fautuaga na aumai, ia ua lagolagoina foi e lenei itumalo. Ma le agaga faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. O lo o i totonu o Lipoti na ua avatu mea ia ua e saunoa i ai lau Afioga i le sui usufono mamalu? Ia lelei faafetai o lea ua maua. Ia, maua le avanoa o se tasi o sui usufono. Ia, ou te iloa o lea ua maea silasila le tatou Maota i tulaga uma o tatou Lipoti. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o lena ua i luma o le Atua le tatou viiga ma le faafetai e pei ona taitaiina mai ai lo tatou ola, ia faapea foi le soifua o le Maota nei aua galuega fai a le tatou Maota. E faatulou atu foi i le faafogafoga mai a Samoa i ona tulaga faalupe. O Lipoti nei ua taatia i lumamea, e taua tele mo le faatonufolau o le tatou sa i le agai atu i le lumanai. Ma ou te faafetai i le Komiti e tusa ai o le latou Lipoti faapea foi ma fautuaga ua aumai. Ia faamalo foi i le Matagaluega le Ofisa o le Palemia i le taumafai e faatino a latou tiute ma latou galuega e pei ona faataoto i fuafuaga mamao a le tatou Malo. Ae i ai vaega o le Lipoti lenei o lo o aumai e fia faaalia ai se taofi, o lo o aumaia ai le aofai foi o latou ua avea ma e agavaa i talosaga mo sitiseni. Ia o le isi lava lea mea e moomia e atunuu uma lava o le lalolagi, o tagata mai fafo e omai e atiae le tatou atunuu. O atunuu uma lava o le lalolagi e i ai le agaga lea, e oo foi ia i tatou e le ese ai. Ia, e tasi lava le mea tatou te liolio i ai i tulaga faapea o le aia a tagata nei pe a avea ma sitiseni i eleele o le atunuu, ona e utiuti. E le afaina la eleele faaleaganuu ona o lea e malu le puipuiga i lalo o le Faavae. A o nai eleele laiti e umia saoloto, o i ina lea e auala atu ai se manatu, ona o le tulaga faigata ma le aiatatau a tagata Samoa aemaise i latou mai fafo ua avea ma tagatanuu. O se manatu e taua tele ona tilotilo i tatou fanua umia saoloto ona e le tele, e le tetele eleele nei. Ma e tatau foi ona i ai se tuaoi e faataoto ina ia taofiofi tagata nei mai fafo, tusa lava po ua avea ma tagatanuu o Samoa ona e tele a latou tupe, e mafai ai ona latou umia nai fanua laiti o lo o i ai umia saoloto mai o tatou tagata ona o le maualuga o seleni e omai ma latou e mafai ai ona latou avea ni fanua tetele. Ou te matau o lea ua tupu i le taimi lenei. E tatau foi la ona tatou mafaufau loloto i ai i le vaega lea, e taua mo tatou uma, tatou o lo o i le Malo, ia ma matou foi i le Itu Agai, se tuualalo e toe se i toe tilotilo totoa i le vaega lea, ina ia i ai se limit, se tuaoi taofiofi ai eleele nei na o ni nai a latou pisinisi e fai ai, a o le avea o ni eleele tetele, masalo o le isi lea mea e tatau ona tatou manatunatu i ai. Sa i ai le faiga na faataatia matou te o ese ae le i aumaia i totonu. O le faiga lea afai e faamatuu atu e faatau atu e le Malo se eleele po o le kuata eka i afioaga ia e talosaga mai, ona umia lea o se fanua umia saoloto, a o le faaaogaina e faaaoga faaleaganuu. O lona uiga o lea mea, e tumau le fanua e le mafai ona toe faataueseina atu. O se puipuiga o nai o tatou tagata vaivai limavaivai, ae ua seetia i se tupe tele ua ofoina atu i ai. O le ala lena i nai eleele ia na faamatuu e le tatou Malo i Siusega Uta ma Vaitele Uta agai atu ai i ina, ua tele ina ave e tagata maumea. ua atuofo i ai tau ua matua sili mamao atu ia ma seetia ai ma mamulu atu ai ma eleele nei. E faapena foi la i nisi o eleele i Vailele ma Letogo lea sa i lalo o le vaaiga a le Malo. Atonu la o se mafaufauga e taua uma mo tatou e tatou te tilotilo i ai ina ia puipuia o tatou eleele nei umia saoloto mo le tatou atunuu aemaise i latou e nofo mamao i tua i Savaii ma Upolu sa leai ni o latou eleele ona o le mamao, ma o lea na amata ona maua nai a latou tai kuata eka o lo o nofo mau ai nei talu ona suia le faiga faavae lea o le faamatuu atu i tua tai kuata eka i se tau e $30,500 i le kuata eka sa i ai i lena taimi. A o lea la a faalogo atu nei ua oo i le miliona le tau o isi fanua, o lo ofo, unrealistic payments e i latou e tetele tupe. Tasi lena vaega e tuu atu ai se tuualalo o lo o aumai i totonu o le tatou Lipoti. O le vaega lona lua lau Afioga, lea e aumai, o i i le tulaga lea o le tilotilo i taunuuga o le faaaoga o tatou transparency mo mea o ia malamalama lelei faatonuga po o Tulafono faatatau i le faaaogaina o mea nei o moli e faatautaia femalagaaiga o taavale afi. I le taimi lenei i le sau pea o taavale ma ua oo ina congest ai le auala i taeao uma ma afiafi, ua maoae le mea lea ua i ai, ma o lo o sau pea taavale talu ona tatou tatala le avanoa e omai ai taavale afi e tu i le itu taumatau le foeuli. O lea la ua oo i le taimi ua sau ai faafitauli nei e tatau ona tatou tilotilo maoti i ai i le faaaoga tatauina o moli nei, ia lava le faamalamalamaga aemaise le itu auala lea e pito pe a e alu atu i i Vaimoso e agai i o i Sisifo, e te tau tutu lava i le itu pito tauagavale e mafai ai ona e afe gofie, e aunoa ma le tau faatali i le malamalama mai o le moli. O le mea lena e tele naunau tagata latou te solia le vaega lena i le o atu tutu i luma ae taofia ai le 20 taavale ia i tua, lea e i tua ma taofi ai le fegasoloai o le taavale. O le isi mea i lau matau i taavale ia e agai atu i tua, alu atu i Siumu, a telegese lava le auala i le taavale la e i luma, ua taofia uma ai lava taavale ia i tua. E faapena foi i lo i le malae vaalele. Masalo tasi lea vaega e tatau ona silasila i ai i le tulaga lava lea o le faaaogaina o mea o moli ma faasinomaga e tatau ona mataala ai le tatou aufaigaluega o lo o vaaia ia mea ina ia aua ne i taofiofia le fegasoloai i le tulaga sologa malie, sologa lelei o tatou tagata femalagaai i luga o le aualatele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai manatu ia e aoga mo lenei taeao i le faagasologa o talanoaga o tatou Lipoti. Manuia tele le tatou Maota. Faafetai. Ia, malo lava. O au lava lenei e tau vaavaai atu po o Matagaluega o Galuega ea lea ua oo i ai le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, o le Ofisa o le Palemia lea tatou te talanoa i ai. E a, e i ai se fesootaiga? Leai a i ai lava le fesootaiga e taua. O lea e i totonu o le Lipoti lea. Ia, o le a lafo atu ia i le Taitaifono o le Komiti lea tulaga. Ae malo saunoa. Ia o fautuaga lava mo le lelei, e le o se isi itu. O fautuaga lava a le aumatutua aua le manuia o le atunuu lautele. Ae faafetai. Ia, maua le avanoa o se tasi o sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga. Oi o le Minisita o Siosiomaga. Ia ua finagalo malie ua fesetai solo Nofoa. Minisita o Fesootaiga, o oe o le Minisita o le Siosiomaga. E faamalulu atu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E leai, e na o sina fesoasoani atu i le tuualalo na tuuina mai e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e tusa lea i fanua aemaise o le Tulafono. Ia e fiafia e faailoa atu, e tusa ai o se faatofalaiga a le Kapeneta foi i tausaga ua tuanai, o lea na silasila i ai i le tulaga lea ma faatonuina ai le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua i le taimi lea o Punaoa ma le Siosiomaga e silasila i ai i le toe iloiloina o le Tulafono lea o i ai i le faatauina o fanua, aemaise lava i freehold. Ma o le taimi nei ua maea le toe drafting, o lo o taoto nei i le Ofisa o Loia Sili mo se vaega mulimuli ona toe faaoo atu ai lea i le Kapeneta. Ae faafetai mo le fautuaga, ia atonu ua ogatasi foi, ia o le a mafai ai ona vave ona faatino lea vaega. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia atonu o lea ua tali le Afioga i le Minisita e fitoitonu i ai lea vaega, ia malo lava mo le vave foi ona faailoa lea tulaga. Ia, tulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga. Ia e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao. Ia o lea foi ua saunoa nisi ma fofola foi paia ma mamalu o si o tatou atunuu, ia o le a le toe oo i ai se faamatalaga, a o se avanoa taua e faafeiloai atu foi i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, aemaise foi sui usufono mamalu uma o le Palemene, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga, aemaise foi le mamalu o le atunuu ua tatou faatasi i totonu o le Maota. Le faafofogaaga a Samoa, ia o le a le oo i ai se faamatalaga i outou sa ma faiga, o paia ma mamalu, ae o le a taumafai se faamatalaga e puupuu lava se manatu o lenei usugafono. O le matau atu i le Lipoti e momoli atu le agaga faafetai i le Komiti aemaise foi o le Matagaluega sa nafa ma le tapenaina o le Lipoti. E i ai lava nai faafesili laiti foi lele mo le fia malamalama atili o lenei sui usufono, ona o lea e matau atu e tele lava le faatupulaia o tatou tusifolau sa faatauina atu i le piriota lea o le Lipoti. Ia e matau atu pei o lea e aumai i i o le vaitaimi lea na tatala ai loa tatou borders ia po o malaga foi ia i atunuu i fafo aemaise foi o e gasolo mai, pei la o i ina lea na amata ai ona tupu i luga le tele o le tusifolau na faatau. Ae pei o lea e i ai isi vaega lea e aumai i le Lipoti a le Komiti lea e ala ai ona tau avatu sina faafesili. O lea e i le vaega lea e faapea mai, vaega e le i ausia, lea e faapea e le i mafai ona faamaeaina le iloiloina o le Tulafono o Tusifolau. E pei pau lea o si vaega foi lele e tau avatu pea se faafesili i le Taitaifono aemaise o le Komiti, pe sa latou sailiili pe o i ai ni mea o toalia ai, ia po o le mea foi o i ai ni lesona taua mai le oso lea i luga o le faatauga o le tusifolau e tatau ona aumai i totonu o le iloiloga lea ma tulaga uma faapena, ina ua toe faamatuu atu ai i tua le faamaeaina o le iloiloga lea o le Tulafono o Tusifolau. Pei pau lena o si vaega foi lele e tau fesiligia ai, atonu e i ai se aoga ma se taua o maua mai foi e le Matagaluega aemaise o le Ofisa i le taimi lea na lolofi mai ai le mamalu o si o tatou atunuu i totonu, ia po o le aufaitusifolau ia o tagata ia ua gasolo mai fafo, aemaise lava tagata o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i fafo, Niu Sila, Ausetalia ma Amerika, a o la e ua omai e fia fai ni latou tusifolau Samoa. Ia pei o le mafuaaga lena, ia pei o le tasi lena po o se pine lea ua ala ai ona pei e tau tosotoso atu ai le faamaeaina o le iloiloga lea o le Tulafono lea. Ia na o le pau lena o se manatu ma se faafesili e fia malamalama i ai lou sui usufono. Ia manuia tele le Fonousu a Samoa. Faafetai. Faafetai, malo lava, faafetai. O lea ua faafogafoga atu le Afioga i le Taitaifono mo se tali o le faafesili a le sui usufono mamalu. Ia, ou te iloa o lea ua maea le tatou Maota, ae lafo atu ia i lau Afioga i le Taitaifono, aemaise foi o nai mataupu sa laga e nisi o sui usufono mamalu. Ia, Ia malie lava lau Afioga i le Taitaifono se i tulai mai le sui usufono mamalu mai Falealili 1. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao, aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le la itu o le malu i le Afioga i le Kapeneta, ae tainane foi le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono o le Maota. Aemaise foi le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. E laitiiti lava si au tamai fesili lea faamolemole lau Afioga. I le Lipoti lea o le 24/25 Nu.7, o lo o i ai le itulau e 4 o le mulimulitaia o Tulafono. E i ai le mea na… e le o i ai le faaupuga e le i tausisia e le Matagaluega aiaiga o le Vaega 107 o le Tulafono o Pulega o Tupe a le Malo 2021. Ou te fia malamalama i lea vaega pe aisea, po o le a le auiliiliga o lea vaega le Taitaifono faamolemole. 4.3 i le Lipoti lena o le Pepa a le Palemene 24/25 Nu.7. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia lea ua faafogafoga atu le Afioga i le Taitaifono mo le faafesili. Ia, tulai maia lau Afioga i le Taitaifono o lea ua talifuaitau foi i nisi o mataupu sa laga e sui usufono mamalu. Malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia e faamalo atu i finagalo faaalia o sui usufono o le Maota Fono e tusa ai foi o Lipoti e 5 sa tuuina atu, ae faatasi foi ma le Lipoti mai a le Komiti e tusa ai foi o le galuega sa fai i ai. Faafetai mo finagalo faaalia uma lava. Ua ou faamauina e 8 sui usufono o le Palemene sa faaalia o latou finagalo i Lipoti nei e faatatau i le Afioga i le Tamaitai Palemia ua tatou talanoaina faatasi. O le sui usufono muamua o Faleata 4, ia e le toe tau fai i ai se faamatalaga o lea ua talia aloaia e le Tofa i le Igoamatua Lipoti nei e 5. O le sui usufono o Alataua i Sisifo sa saunoa i le faaleleia o auivi ma le faatinoga o galuega faatino, KPIs po o Key Performance Indicators. Ioe, o le mafuaaga lena ma le tele lena o le fautuaga lea e aumai nei agai i le Matagaluega lea a le Afioga i le Tamaitai Palemia ona o le lipotiina mai o auivi e faatino ai le galuega pei ona saunoa manino i ai lau Afioga i le Tamaitai sui usufono. O le sailiiliga lena a le Komiti sa faatino i ai ma ave i ai le fautuaga i le Matagaluega. E pei foi ona e taua le budget foi lele ma le seleni e tuuina atu i Matagaluega taitasi, ia sa oo i ai le suesuega, ma o le alafua lena sa faatino ai le galuega a le Komiti lenei. Po o le a le tele o le seleni na pasia atu e le Maota lenei e faatino ai galuega a le Matagaluega, a o le a la le latou targets, ae pe na ausia pe le i ausia la le target lena. Afai na ausia pe le i ausia, fautuaina la e le Komiti ina ia mafai ona aumai se mafuaaga, mafuaaga o le le ausia po o le ausia. Ma o le vaega ma le tele lava o vaega o Lipoti, o lea lava e tatalo le Komiti ina ia faailo mai faailoilo foi nei, ina ia faailo mai o le faailoilo lea e tau atu ai ua ausia le 100% o le target a le Matagaluega lea. Afai foi e le i ausia, ia o lo o i ai lava le lanu e faapena ona indicate ina le le ausia. Ia po o le tele o se faaletonu, a ia aumai le mafuaaga. Na oo uma i ai iloiloga a le Komiti i le tulaga lena, ma o lo o faamalosia pea lava e le Komiti i le tele o Lipoti nei, o a Lipoti ma vaega sa fautua ai le Komiti lenei ma pasia i totonu o le Palemene lenei, taumafai le Matagaluega ina ia taumafai e mulimulitai la le pasia o Lipoti ua maea. O lo o fai la le galuega a le Komiti ma tuitui pea Matagaluega ma le Ofisa Sili o le Matagaluega ina ia taumafai e tausisia le pasia o Lipoti ma usitaia. O le sui usufono o Siumu le fetalaiga ia Tuuu, ia ua talia uma Lipoti nei e 5 e pei ona outou faafofoga mai i ai. O le Vaimauga 1, le sui usufono o Vaimauga, ia sa faafesiligia le mafuaaga o tatou pemita. tatou pemita foi ia e 14 aso lea e i ai, ia masalo o le a tali manino i le tulaga lena le Afioga i le Tamaitai Palemia e vasaga ma le mataupu lea e uiga i sitiseni. I le lipoti mai a le Ofisa e uiga i sitiseni pei foi ona faaalia ai le finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma le faamauina o lo o 100% le faatinoina o le galuega lea. O lona uiga o lo o to'a lelei le iloiloga o vaega e ono ave i ai se sitiseni, ia ma alafua ma taiala e faatinoina ai e le Matagaluega a le Afioga i le Tamaitai Palemia le tulaga lea. E pei foi ona ou faailoa manino atu. I le Afioga i le Taitai o le Itu Agai faaalia lona finagalo i lo tatou taofiofi ai o mea foi nei o fanua umia saoloto, tau taofiofi ai o tatou eleele. Ia masalo o le vaega lea e le o i totonu o le Lipoti lenei. O lo o fitoitonu lava i le Matagaluega pei o lea na talifuaitau le Afioga i le Minisita, o lo o i ai se alafua e faatonutonu ai le vaega lea ona o tatou eleele ma le vaaiga o tatou eleele ma Tulafono e faatino ai, ia o lo o ua ave se faamalu e tasi i lalo o le Afioga i le Minisita. Lea la ua tali manino ai le Afioga lea i le Minisita. Vaega e lua o le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i tau taavale afi, ia masalo e fitoitonu i le Minisita e ona le LTA, lea e alaala atu le Afioga i le Minisita i le atugaluga i moli foi nei i le po. Ae faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le faamanino o lea vaega, ia ua lafo atu i le Afioga i le Minisita. Ia, o le vaega lea e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita ia Toeolesulusulu masalo o le tali manino lea o le vaega lea na saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o le sui usufono o le Itupa i Luga i le faatatauina o tusifolau ma le mafuaaga ua ala ai ona siitai le faatauina o tatou tusifolau ma taulia. O le Lipoti lea e saunoa i ai le sui usufono lea o Aleipata Itupa i Luga, o le vaega tonu lava lea o le taimi ua faalatalata ina uma le Koviti-19. E le natia, o le piliota tonu lava lea na aafia ai le tatou atunuu ma le lalolagi atoa. Ona to'alia loa lea o le faigamalaga a tagata ma le tele o i latou, ae ina ua tatala o tatou tuaoi femalagaai, mafuaaga la lea na tele ai le tusifolau. E pei foi ona ou faamanino atu, ia e ese lava le vaega foi lele e alu ai le budget ma le target, ae afai la ua siitai, o le mafuaaga lena, ona o mea na tutupu foi lele i le agai mai o le faamai, ia mo unforeseen circumstances foi lele tatou te le mailoa. O le mafuaaga lena na aumai ai le lipoti ma matou molimauina i le toe tatala ai o tuaoi femalagaai, mafua ai ona siitia faatauga o tusifolau. Ia ma le vaega lea e saunoa i ai le sui usufono mulimuli, le sui usufono mo Falealili 2, ia e matau atu i le vaega lea ona e le o manino, ae pei ou te matau atu e le i totonu o le Lipoti, ae pe mafai ona toe faamanino mai le tulaga lea, lea na saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mo Falealili 2. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i e na sausaunoa i le Lipoti, faamalo faafetai i outou finagalo uma na faaalia, ia e aoga lea e timata ai le upega ia i matou le Komiti aua le fou mai o Lipoti a le tatou Malo ma tatou suesueina. Ma o le tele lava o nei Lipoti, ia e pei ona saunoa foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua maea lava ma ua mamao lava i tua. E ui o lea, e le i alo lava le Komiti, e le i taumuaalo lava le Komiti i le faatinoina o le latou galuega. E momoli foi le faafetai i le Komiti i sui o le Komiti i le tuu mai o lo outou tauau. Ma le agaga faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamauina le agaga faafetai i finagalo faaalia o le Maota i lenei Lipoti e 5 ua tuuina atu, ia ma ua saausi i ai finagalo o le Komiti. Ma le agaga faafetai o le tatou Palemene. Malo faafetai. Ia leaga o lea e tuuufesili le mataupu lea na laga mai e le sui usufono mo Falealili 1. Malie lau Afioga saunoa. Ia, faafetai i le Afioga i le Taitaifono e tusa ai o le talifuaitau manino e ala i le latou Lipoti. E momoli atu le agaga faafetai aemaise foi sui usufono uma o le Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a silasila i le Pepa a le Palemene 73, Pepa a le Palemene 74 ma le Pepa a le Palemene 75 o Lipoti ia o lo o talanoaina, o lo o aumai ai lava le mea lea e tasi. O le tulaga lea, e ui i le na matauina e le i tausisia le vaega foi lea ina ia aumai tatou financial report oi tatou Lipoti Faaletausaga on time. O lo o appear uma i Lipoti ia e tolu, e foliga mai o se masani auaiuai. O le agaga lea o lo o appear i le Lipoti Pepa a le Palemene 73, e appear mai foi i le Pepa a le Palemene 74, ia ma le Pepa a le Palemene 75, i le fautuaga lava lea. Ae a oo la i tua i le fautuaga ua tuuina mai e tali mai ai le Malo, e le o apia ai le fautuaga lea lau Afioga. Na o se tuualalo mo le agai i luma, ia manuia tele le fono. Malie faafetai tele lava lau Afioga mo le avanoa. Faafetai foi i le Taitaifono o lea ua tali manino mai i le tulaga lea. O lea e sao lelei le tali lea, o lea e maua foi i le Lipoti o lea sa alu i luga le tele o le tusi folau sa faatau. Ae pei o si mea sa faafesiligia pe i ai se link foi lele o le alu i luma o le tatou faatauga lea ina ua tatala le tatou vaalele ma mea faapena, ia ma mea foi ia o le sailiiliga, oi le faamaeaina o le iloiloga o le Tulafono o Tusi Folau. Pei la o si mea sa fesiligia pe sa oo i ai se faafesili a le Komiti pe mafua ona o lessons learned mai le alu i luga o le faatauga lea, ia pe ua tau delay ai le tatou sailiiliga lea e faamaea le Tulafono lea o Tusi Folau. O le uiga lena o si faafesili foi lele, a o la e manino lava le Lipoti ua tele ina luga tatala loa malaevaalele ma mea faapena, ia tele loa foi e na faatau tusi folau. Ou te talitonu foi po o nisi na malaga mai fafo lea ua alumia le tatou tusi folau, ae leaga o lea foi e iloilo i le piriota lava lea le tatou Tulafono lea. Na o si… pe i ai se fesootaiga i le tulaga lea. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Taitaifono. Malo faafetai. Ia, se taimi ou oo atu i le faafesili a Aleipata Itupa i Luga. Ae faafetai atu i le sui usufono mo Falealili 1 o lea ua maua le tali o le fesili, faafetai lava. Ma o le vaega lena o lea lava o lo o taumafai matou i le Komiti ina ia faamanino ma uunaia Matagaluega ina ia vave mai Lipoti i totonu o le taimi e tatau ona aumai ai. Ae faafetai i lou finagalo faaalia o lea ua faamauina ona o lea e le o aumaia i le tulaga foi lele faafautuaga, ae o lo o matou faia le galuega lea i le taimi foi e tatau ona oo mai ai. O le vave lava ona aumai o le vave foi lena ona iloilo. Ae faafetai i lau Afioga i le sui usufono mo Falealili 1, faamauina lou finagalo ma le agaga faafetai. O le Itupa i Luga i le sui usufono o le Itupa i Luga e tusa ai foi o le toe faafesili, ia e pei lava ona outou silafia o le faamai e tatou te le faitaua. Ae o le mafuaaga lena e le mafai foi ona tupu pea mea na i totonu o Lipoti nei e molimau ma aumai ia i matou. E one off. Tasi lava le taimi a sau le faamai tatou te le mailoa ona mafai lea ona tele ai faapena se vaega foi lele e le i i ai i le budget ma target faapena. I le toe maui la o le faamai tulou le gagana, ia ona toe taoto lava lea o fuafuaga ma taiala faapena a le vaega lea, ae le masani ona tupu pea. E pei o le tali atu lea i lau Afioga i le sui usufono mamalu na laga le pito lea. Ui o lea, e toe momoli atu le faafetai e tusa o finagalo faaalia. O outou finagalo uma lava o le a fai lea ma oso o le Komiti aua le agai i luma ma le latou galuega faaauau. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, atonu o lea ua manino mataupu sa laga e sui usufono mamalu. Ia lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te tapa lau Afioga pe a o se mea e te fia saunoa ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, atonu o le autu lava o le tatou galuega lenei o le galuega a le Komiti, aua o latou lea o lo o iloiloina le faatinoga o galuega a le Malo. Ia, ae tau ina matou faaopoopo atu, ou te manatu o lea foi ua talifuaitau le Afioga i le Taitaifono i mataupu sa laga mai. O le mataupu lea o le auivi o le Lipoti, e le na o Matagaluega ia tatou te talanoaina nei. A outou silasila i le tele o Lipoti mai isi Komiti i isi foi Matagaluega po o Vaega Tumaoti, o lea e aumai ai lava le feau lea e tasi, ua tatau ona faaleleia atili auala e lipotia mai ai. So it's common i Komiti uma lava, e le na o le Komiti lea tatou te feagai nei ma mataupu sa latou faagasoloina. Ma ou te manatu o se feau taua lea. I le vaaiga foi a le Kapeneta ia i le faalotoifale po o le anofale o le faatinoga o le auaunaga, o mea lava ia o lea e uunai ina ia manino, o le a le fua, O le a le faatinoga ua mafai ona ausia? O a ni lape o lo o i ai? Aua o mea uma lava ia e vaai i ai aua le faagasolosolo i luma o le tatou galuega. Mo le nofo a Matagaluega, ia o lea ua tali mai le Komisi e Pulea le Aufaigaluega a le Malo, o se tasi lea o fautuaga ua latou tauaveina e toe talanoa ai i le loaloa o le nofo a Matagaluega i le faatinoga o Lipoti. E le gata la i le aano o galuega faatino, ae faapea foi i isi itu ia sa laga mai i le faaaogaina o tupe o lo o faasoasoa atu i ai mai lea tausaga i lea tausaga. Ia na o le pau lava le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota, e i ai lava isi atinae e sili atu i le tausaga lona faatinoga. O lona uiga pe tele ni tausaga faaletupe e faapena ona faaauau ai. Ma e ao foi la ona faavasega lelei mai le vaaiga mamao lea pe a faapea ua sili atu lo le tausaga se faamoemoe e faatino ai. Ou te manatu lau Afioga i le fesili lea i le pemita i le va o tatou ma Amerika Samoa, o lo o tumau pea, pemita tatou, pemita latou. Pau lava le mea lea ua i ai talu mai le faagasolosolo mai foi o le Atoa Samoa, ua faamatuu nisi o aiaiga sa i ai, aemaise le itu a Amerika Samoa e faafaigofie ai le malaga atu o tatou i le la itu. Ia, o lea lava tatou te malamalama, o le faiga faavae lautele mo tagata e malaga mai mo tatou, e 90 aso e mafai ona nonofo ai ia tatou, na o le tasi lava le manaoga, ia i ai sa latou ticket e toe malaga ese atu ai. O le lautele lena. Ia, a o lea foi tatou te manatua, na ala ona tupu le mea lea i le va o tatou ma Amerika Samoa, ona ua aumai foi e Amerika Samoa a latou aiaiga, ia ua tatou talifuaitau atu foi i ai faapena. Ae o lea lava ua amata ona matala noanoataga foi po o le lē femalamalamaai, ia talosia e i ai se taimi e mafai ai foi ona saoloto atili faigofie le tatou femalagaai mo tatou uso i Amerika Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o lea ua tali le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga ma Eleele i le mataupu taua a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le mea moni lava, pei foi ona ou faalogologo atu i lenei taeao, o le faamoemoe ia ma le autu i le mea lea na faamatuu atu ai fanua mo tatou tagata, fanua a le Malo, kuata eka. O le agaga lelei lea e faatupu ai le atinae, maua ai le nofoaga o tagata Samoa. Ae peitai, o lea la ua aliali mai nisi o luitau. Ia atonu o mea lava o lo o tutupu, ma o lea lava ua matauina, ma e moni, e utiuti le laueleele aemaise o tatou fanua umia saoloto. Ma ua tele lava le aafiaga o le tau ona o le malosi o le tupe foi lea ua siisii ai le tau. O le mea moni lava, o le a le toe gafatia e tagata Samoa le faatauina o fanua umia saoloto pe a faapea o le faiga lea o le a tatou agai i ai. O se mataupu taua tele ma e ao ona tapena a tatou Tulafono e faamautinoa ai le puipuiga i lena itu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi mataupu o lo o laga mai e le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, atonu e aoga si ou fesoasoani atu i ai, o le fesootaiga lea o le tele o tatou tusifolau na faaalu ma le faapea mai e le i faamaea le toe iloiloina o le Tulafono a tatou tusifolau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tulafono lea e fesootai ma le Tulafono o le Sitiseni. A o lea foi e silafia, o lea foi sa faatulai mai se ituaiga sitiseni faapitoa, e ala lea i e e autovaa mai i Samoa ma aumai a latou tupe e faafaigaluega i totonu o Samoa, citizen by investment. O isi la mea fou ia o lea ua agai mai, ma e tatau lava ona tilotilo aoaotetele, e le gata o tusifolau, a o mataupu tau sitiseni o le tatou atunuu. Afai la ua i ai se tuai ona ua tele atu le vaaiga ina ia fealofani le tapenaga a le Malo, aemaise lava le tulaga o le sitiseni, ia, ma le aiga o le sitiseni ma le tusifolau, aua o le tusi lea a tatou tatou te feoai ai. E pei o se faamalamalamaga lena i lau Afioga i le sui usufono, o lea lava ua oo foi i ai le vaaiga a le Malo. Aua e moni o lea sa tatou pasia le Tulafono o Sitiseni o tupe faafaigaluega, a o le mea moni, e leai nisi na latou ulufale mai i lalo o lena avanoa sa tatou tapenaina. Ia, e tatau foi ona toe vaavaai i ai i lena foi tulaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu o lea ua tali foi le Afioga i le Taitaifono, a o si a matou faaopoopo atu lea ma le faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Atonu o lea ua malamalama mea uma pei ona lagalaga e nisi foi o sui usufono mamalu, aua lava le agai i luma o si o tatou atunuu, aemaise foi o tulaga tau eleele. Malo lava faafetai o lea ua tali manino le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea foi ua tali manino le Afioga i le Minisita, aemaise foi o le Taitaifono. Ia, lau Afioga i le Taitaifono, tulai mai mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faamaonia e le Fono Aoao Lipoti e lua a lenei Komiti e pei ona iloiloina. 1. P.P.2022/2023 Nu.87, 2. P.P.2022/2023 Nu.73, 3. P.P.2022/2023 Nu.148, 4. P.P.2022/2023 Nu.74, ma le F. P.P.2022/2023 Nu.75. Faaluafaga le sui usufono mamalu mai Gagaifomauga 3 po o Faleata 1 faapea foi Sagaga 2. Ia, o le fesili pe o le a faamaonia le lafo. O le a finagalo e saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo le lafo Lipoti a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faamaonia e le Fono Aoao Tali a le Malo i Fautuaga a le Komiti o Tulafono Tumau i Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Malie lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe faapea foi le Minisita o Galuega Tetele. O le fesili po o le a faamaonia le lafo, o le a finagalo e saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Faafetai o lea ua maea atu ia Lipoti e lua. 6. P.P.2022/2023 Nu.61, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.48, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 6(1) P.P.2022/2023 Nu.89, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.61. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga ae le i faia se tala e uiga i le tatou Lipoti ona e le i i ai se avanoa ou te tulai ai ananafi. Ae fia faatalofa atu i lenei taeao. E molimoli atu foi faamanuiaga o le tausaga fou mai lenei sui usufono ma lenei itumalo i le mamalu o le tatou Palemene, faapea foi le faafofogaaga a Samoa i itu e fia o le lalolagi. Ia, nisi o le atunuu ua tatou faatasi, faapea foi le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o le tatou Malo. Manuia lava le tausaga fou. Tatou savaliga o lenei tausaga, ia e lagona lava le fiafia. Toe oo lava se tala i le aso ananafi na amata ai le tatou fonotaga mo lenei tausaga, e faatumulia lava le sui usufono lenei i le fiafia tele i le amataga. Si ou itumalo o lo o taputapuai mai, ia lea ua outou faafofoga mai, e iu ma le manuia mea uma. E toe momoli atu ai le faamalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi le Tamaitai Palemia ma le la itu, ia faapea foi le fesoasoani atu a lenei itu i le Taitai o le Itu Agai. O lea ua tatou silafia nei, a faatasi lava le Atua i totonu o le Maota lenei, e iu lava ma le manuia mea uma. Tatou maua le agaga o le loto maualalo, maua le agaga o le femagaloai, faafemagaloai. Atonu e leai lava se isi mea i luga atu. O lea na tatou faalogo, you could feel it i totonu o le Maota ananafi. E ese foi lata faalogo lau Afioga. O lagona ia e mitamita ai ta te nofo i totonu o le Nofoa lenei. Le afifio mai, tatou galulue faatasi. Le saunoaga a le Tamaitai Palemia, tuli i luma so tatou ai, tuli i luma so tatou ai. O le agaga lena o le sui usufono lenei, tuli i luma so tatou ai. Let's move forward from here. Ua ou tulai atu la lau Afioga i lenei taeao ou te faatu le lafo, Ina ia faautagia e le Fono Aoao le Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga o lo o tuuina atu ai ana Sailiiliga, Fautuaga ma Iugafono. Ia, o le faasaoga a le sui usufono mo Falealili 2. Fesili po o le a faamaonia le lafo? Ia mo le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga. Fesili po o le a faamaonia le lafo? O le finagalo ia saunoa ma le ioe. Leai, ua manumalo le ioe. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faautagia e le Fono Aoao Tali a le Malo e faatatau i Fautuaga a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga. Ia, o le mea lea lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe, fesili po o le a faamaonia le lafo. O le finagalo ia saunoa ma le ioe. Leai, ua manumalo le ioe. Ia, o lea ua maea faautagia e le Maota Fono le Lipoti a le Komiti aemaise foi Tali a le tatou Malo. Ia, o le avanoa lea i se tasi o sui usufono e fia saunoa. Ia, ou te iloa ua ou iloa ua e sauni, ae ua ou vaai atu o lea o le a ta le taimi o le tatou malologa o le taeao. O le mea lea, malie ia o le a e amataina pe a tatou taliu mai le tatou malologa. Ae ona ua oo mai i le tatou taimi malolo o le malologa o le taeao, ia o lea o le a faataatiaese ai Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao.